misosi wamuwachi nyuma ugenda gusa ugenda ugaruka mwijoro hera bagina ndaba je nucakumbarira none ngaho ntiwovuga ngira ni wenyine ndiko ndabaza mbarira abantu muvugana ku telefone muvuganira nushaka kuvuga jere ko birugo ndashaka kwitahira iwacu echa nitahira no kuri sima ndakashe kandi jesinze kandi subscribe. Eko kweli ibi ni biki ndiko ndabona sheri barira ibi bintu ni biki ndiko ndabona mu telefone abandi bande muvugana ndikomba zawe nyena muvugana ni bandi uyu muntu wanditse ko ngo my love amazina y'abakobwa amazina y'abagore ntumbaze n'abareba bimeze gute sharega ngo mandumva wambarira ko mucamo nkabona nibaza ngo sibyo kandi nahari ibyo ibi bintu nibiki ndiko ndabona mu telefone yawe sheri ko yakutavuga urumva raka nikakagane kiwawe ndiko ndakubarira ibintu ndakubaza nta nikiwigera unyishura kubera ikino numeze uko misosi wamuwachi nyuma ugenda gusa ugenda ugaruka mwijoro hera bagina ndaba je nucakumbarira none ngaho ntiwovuga wewe kuguma wantu abantu bikibi bamwe bonye naguma abantu bakaguma batavuga kwe kumeze uko mbarira ibi bintu ndiko ndabona mu telefone nibiki abantu muvugana ibiki ngira ni wenyine ndiko ndabaza mbarira abantu muvugana ku telefone muvugana ibiki nushaka kuvuga jere ko birugo ndashaka kwitahira iwacu echa nitahira no kuri sima ndakashe kandi jesinze kandi God have mercy upon us. Hani kuna kulikira basi munasaba imbabazi kubera komete umangena hani kuna kulikira gusaba imbabazi ntunabona n'amakosa ufise Musakarura gayana umva nta n'ikintu kimwe ushobora kunishura byose uguma wahoze nukuri ibintu byo no kwihanganira je nukuri ndatashi iwacu kandi nukuri sinzogaruka uzobangaho wenyene atamuntu n'umwe muri kumwe nayibonye ubwenge bwawe niyo mpamvu wagumye wahoze washatse kugira ngo mvaho ngaha ugende hanyuma kugira ngo abakobwa baduhore binjira ngaha muri nozu neza byoroshe amara binjire byoroshe ngo niko yanagiye sindahava guma ngaha nguma ngaha sindahava zoguma ngaha basi zobura ubazana indi ngaha bambona